And I think it's gonna be a long, long time Touchdown brings me round again to find I'm not the man that think I am at home No, no, no I'm Rocketman Rocketman Burning out if you love it Cereali, latte e cacao per una leggerezza spaziale Cereali X mulino bianco La nuova dimensione dello snack Mangia sano e vivi meglio